Ngũmbaũ ala aũme ala me vinya makwatwa nĩ kaũndũ kathũku, makũnĩaa simũ inya. Namũkũnĩa simũ ambĩa, "Tĩte kw'o," syo yayanisya, "Tĩte kw'o?" Question mark. Namwĩa, "Ĩĩ, mũte kw'o, wĩona ata?" Ambĩa, "Nĩ sawa." Na ambongela ambĩa, "Kũla ũũtũmwa, ũkeke ta Jona." Asante sana. Nesa kwĩthĩa, onetha ndwasoma theology, wĩna diploma ya theology. Netha wĩsĩ twaĩ kĩtindo, kĩinakw'a. Yatĩ wambona wambĩĩe ũmbĩvithĩla. Kristu. Tumsifu Yesu Kristu. Basi tumekusanyika kwa jina la Mungu siku hii ya leo, na pia kwa ajili ya kufurahi kwa sababu Mungu ametupatia zawadi, na zawadi hii imetoka katika familia ya Nicholas Bernard Musyoki na Margaret Nthenya Kivaya, na zawadi mwenyewe mnamuona, Father Felix aliyepata upadirisho tarehe 15 August 2020 kule Roma. Nadhani niliwafahamisha na kuwatangazia, na sasa ndio huyu hapa ametuletea baraka tele. Tumpigie makofi ya kwanza. Alafu nichukue nafasi hii kuwaalika nyote na hasa mapadri wenzake wa Consolata, Wasalesiani waliopo, mashirika mengine, na pia watawa mliopo, masista na Wakristo wa Nzaikoni na viongozi wa chengo katika parokia yetu, nawakaribisha katika misa hii. Tumshukuru Mungu, na pia ni siku ya kuombea miito, wengi wafuate mifano hii na wamtumikie Mungu kwa njia mbalimbali. Na basi nitamkaribisha Father Felix atuanzishie misa ya siku hii ya leo. Kwa jina la Baba, na la Mwana, na la Roho Mtakatifu. Amina. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Viwe pia nawe. Akristo ma Nzaikoni mwĩ aseo? Ĩĩ, twĩ aseo. Mwĩai nĩ mũseo. Na mavinda onthe. Mwĩai nĩ mũseo. Ũmũnthĩ tũkomanĩte vaa nĩ kana tũtane vamwe kwondũ wa kĩlungu kya ũthembi. Nĩmwĩsĩ natw'ĩkie mũthembi mũtevo, na nũndũ syĩma nĩsyo itakomanaa, ũmũnthĩ tũyakomana. Kwoou ũmũnthĩ etha ala mataaona ordination, ĩsilyei nĩ ta twĩ ordination, nĩ kana mũyo ũla mwesaa kwĩw'a, mũwĩw'e ũmũnthĩ. Na ũmũnthĩ twĩ na mavata ala tũũvoyaa nthĩnĩ wa misa ĩno: kumshukuru Mungu kwa yote, kuomba kanisa, kuombea familia na kuombea Padre Felix, na pia leo tunamwombea Padre Patrick, kwa sababu kesho anakamilisha miaka 19 kama padre. Makofi. Kwa hiyo tuungane pamoja, tutoe sadaka takatifu. Ndugu zangu, tujute dhambi zetu, tupate kujiweka tayari kutoa sadaka takatifu. Nakuungamia, Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana, e Bwana, e Bwana. Bwana, Bwana tuhurumie. Bwana, e Bwana, e Bwana. Bwana, Bwana tuhurumie. Bwana, e Bwana, Tuombe. E Mungu Mwenyezi, utujalie tuzidi kuifahamu siri ya Kristu na kupata manufaa yake katika mwenendo wetu mwema kwa mfungo wa Kwaresma wa kila mwaka. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Amina. Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha Mwanzo, kifungu cha 9, mstari wa 8 kufika 15. Somo katika kitabu cha Mwanzo. Mungu akawaambia Nuhu na wanaye pamoja naye, akisema, "Mimi, tazama, nalithibitisha agano langu nanyi, tena na uzao wenu baada yenu, tena na kila kiumbe hai kilichoko pamoja nanyi, ndege na mnyama wa kufugwa, na kila mnyama wa mwitu katika nchi pamoja nanyi, wote wanaotoka katika safina, hata kila kilicho hai katika nchi, na agano langu nitalithibitisha nanyi, wala kila chenye mwili hakitafutwa tena kwa maji ya gharika, wala hakutakuwa tena gharika baada ya hayo kuiharibu nchi." Mungu akasema, "Hii ndiyo ishara ya agano nifanyalo kati yangu na ninyi, na kila kiumbe hai kilichoko pamoja nanyi, kwa vizazi vyote hata milele. Mimi nauweka upinde wangu mbinguni, nao utakuwa ni ishara ya agano kati yangu na nchi. Hata itakuwa nikitanda mawinguni juu ya nchi, upinde utaonekana mbinguni. Nami nitalikumbuka agano langu lililoko kati yangu na ninyi, na kila kiumbe hai katika wote wenye mwili, wala maji hayatakuwa gharika tena kuwaharibu wote wenye mwili." Hilo ndilo neno la Mungu. Kiitikio na wimbo wa katikati kwa maneno: Njia zote za Bwana ni fadhili na kweli. Kwao walishikao agano lake na shuhuda zake. Agano lake na shuhuda. Njia zote za Bwana ni fadhili na kweli. Njia zote za Bwana ni fadhili na kweli. Kwao walishikao agano lake na shuhuda zake. Kwa kuimba. Njia zote za Bwana ni fadhili na kweli. Kwao walishikao agano lake na shuhuda zake. Njia zote za Bwana ni fadhili na kweli. kwako. Unifundishe mapito yako. Uniongoze katika kweli yako na kunifundisha, maana wewe ndiwe Mungu wa wokovu wangu. Maana wewe ndiwe Mungu wa wokovu wangu. Njia zote za Bwana ni fadhili na kweli, kwa walishikao agano lake na shuhuda zake. Ee Bwana, kumbuka rehema zako na fadhili zako, maana zimekuwako tokea zamani. Unikumbuke kwa kadiri ya fadhili zako, Ee Bwana, kwa ajili ya wema wako. Njia zote za Bwana ni fadhili na kweli, kwa walishikao agano lake na shuhuda zake. Bwana yu mwema, mwenye adili, kwa hiyo anawafundisha wenye dhambi njia. Wenye upole atawaongoza katika hukumu. Wenye upole atawafundisha njia yake. Njia zote za Bwana ni fadhili na kweli, kwa walishikao agano lake na shuhuda zake. Somo la pili kutoka kitabu cha Petro wa kwanza, kifungu cha 3, mstari wa 18 mpaka 22. Mtume Petro anawatuliza wanaodhulumiwa kwa ajili ya imani katika Yesu Kristo, akiwa mfano wa uvumilivu katika mateso. Sisi pia yatupasa kuvumilia katika taabu za maisha kwa ajili ya wokovu wetu. Somo katika waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote. Kristo aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili yao wasio haki, ili atulete kwa Mungu. Mwili wake akauawa, bali roho yake akauishishwa, ambayo kwa hiyo aliwaendea roho waliokaa kifungoni, akawahubiri watu wasiotii hapo zamani, uvumilivu wa Mungu ulivyokuwa ukingoja siku za Nuhu, safina ilipokuwa ikitengenezwa, ambamo ndani yake wachache, yaani watu wanane, waliokoka kwa maji. Mfano wa mambo hayo ni ubatizo unaowaokoa ninyi pia siku hizi, sio kuwekea mbali uchafu wa mwili, bali jivu la dhamiri safi mbele za Mungu. Kwa kufufuka kwake Yesu Kristo, naye yupo mkono wa kuume wa Mungu, amekwenda zake mbinguni, malaika na enzi na nguvu zikiisha kutiishwa chini yake. Hilo ndilo neno la Bwana. Tumpe Bwana. Tumpe Bwana utukufu wake, tumwabudu, anakuja kwetu. Tumpe Bwana utukufu wake, tumwabudu, anakuja kwetu. Mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Tumpe Bwana utukufu wake. Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Marko. Roho alimtoa Yesu aende nyikani. Akawako huko jangwani siku 40, hali akijaribiwa na Shetani. Naye alikuwa pamoja na wanyama wa mwitu, na malaika walikuwa wakimhudumia. Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya, akihubiri habari njema ya Mungu, akisema, "Wakati umetimia, na ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni na kuiamini Injili." Injili ya Bwana. Mwĩai nĩ mũseo mavinda onthe. Mũtũa ata? Mwĩw'a ata? Ve kawathi twaina tene. Ala mwakũlasya na Father kauma va, tyũthũtyũ, mũyũke tũmwone. Ala mwanakũlasya na Father kauma va, tyũyũ, tyũyũ, mũtyũke ĩ. Ke mũmwone. Ala manakũlasya Felix akauma va. Tyũyũ, tyũyũ, mũtyũke ĩ. Mwĩai nĩ mũseo na mavinda onthe. Ũmũnthĩ ti ũmũnthĩ. Ũmũnthĩ ti ũmũnthĩ. Ve mũndũ wĩna nzika? Nĩasya, kuma myaka yĩana, myaka karibu 10. Karibu yĩana? Na nĩngewa vaya. Tiw'o? Nĩkwa atĩ, na nĩwa nĩngeke atĩ. Tiw'o? Mwĩkũnangalĩsye Mwĩai moko. Kwoou tũkie mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩ kana tũmũtũngĩe Mwĩai mũvea, tiw'o? Twĩe Mwĩai nĩ kyaũ? Nĩ asanda. Nũndũ ka mũndũ ketawa kakeka ata? Tiw'o nengĩ? Ka mũndũ ketawa na kakekĩka, na kaketĩka. Nũndũ kwa imagine ũithi ũvoya kĩndũ kwene. Kĩndũ kyene tyo wĩsĩ ũithi ũkova kĩndũ kwa ngelekany'o. Tyo kwa ngelekany'o. Ũendete ũkova kĩndũ, nũendaa na wasya wĩ ũlangũ. No wĩ na kĩndũ. Wasya nenge mĩtu ĩlĩ vau no, eh? Nĩwĩthĩa vaendete vavyana ata? Ũyĩthĩa ve la, tiw'o nengĩ? Kwoou nakwa nĩasya, tũkomanĩte vaa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, tũmũtũngĩe Mwĩai Ngai mũvea nũndũ nĩ mũseo. Savuli yasya, tũngĩai Mwĩai mũvea nũndũ nĩ mũseo. Nĩw'o kana tiw'o? Twĩ vaa twĩe Ngai nĩ asanda nũndũ wa mũthembi waitũ, nũndũ wa mũthembi Father Felix. Yasya we anasomea nthĩ ya mũingo, tiw'o? Anasomea nthĩ sya mũingo. Athũkũ, asoma, asoma. Ew'a ũsoma nginya mbiti kyaũ? Asoma mbiti kaka. Uwe sawa, by the way. Sawa, mũkũnange, kũnanga syai Mwĩai moko. Na kĩndũ kĩngĩ, kĩndũ kyaũ? Kĩndũ kĩngĩ nĩ na ũtanu mũno nũndũ nĩnasyaĩwa. Tiw'o? Ĩ, kangĩ ka Consolata. Ya? Tyo ũndũ nzei? Ai, mũisĩ. Nzĩlĩlo, nzĩlĩlo, nzĩlĩlo. Mwĩai wĩ mũseo. Mwĩai wĩ mũseo. Mwĩai wĩ mũseo. Ũngama, ũngama. Wĩ mũseo, nĩwĩkĩte maũsengy'o. Mwĩai wĩ mũseo. Ĩlĩlĩlĩ ndũkathwe. Nũndũ wĩ mũseo, nĩwĩkĩte maũsengy'o. Mwĩai wĩ mũseo, ĩlĩlĩ ndũkathwe, tondũ wĩ mũseo, nĩwĩkĩte maũsengy'o. Mwĩai wĩ mũseo, nĩwĩkĩthĩtye ndũnenga kyaũ Mwĩai. Mwĩai we nũkathwe, ithyĩ nĩtũkwinĩa. Mwĩai we nũkathwe, ithyĩ nĩtũkwinĩa. Mwĩai wĩ mũseo. Nĩw'o, wĩ mũseo, nĩwĩkĩte maũsengy'o. Mwĩai wĩ mũseo, Mwĩai wĩ mũseo, nĩw'o, wĩ mũseo, nĩwĩkĩte maũsengy'o. Mwĩai wĩ mũseo, ĩlĩlĩlĩ ndũkathwe, tondũ wĩ mũseo, nĩwĩkĩte maũsengy'o. Mwĩai wĩ mũseo. Ĩkalai nthĩ. Kwoou twĩ vaa nĩ kenda tũmũtũngĩe Mwĩai mũvea nũndũ nĩwĩkĩte maũndũ ma ũsengy'o. Kwa kai nĩmũtavye kaũndũ kamwe. Ĩvinda yĩla Father Felix ũnaĩle ũnengwa ũthembi, corona yookie yavanga mwĩsĩ mũtekĩte ata? Mwĩsĩ mũtesĩ na kyaingana. Kyainganie oku Rome. Na ĩla kyainganie, masya, "Yu twĩkanga ata?" Na mavanga yu no mamũnenga ũthembi. Anengwa ũthembi kwa nzĩla yĩtawa on kyaũ? Online. Ekwa katika online. Wethĩa aendee na ũnengwa o ingĩ tũsyaĩĩsye o kũũ tũla tũsimũnĩ ĩla yĩtawa ata, ĩla what's kyaũ? Twasyaĩĩsye wethĩa ũndũ ti ũnengei. Nĩw'o kana ti w'o? Ekwa atĩ, no mũnthĩ ndeũtw'ĩka atĩ. Ekwa atĩ nĩ kana eke ata? Na ti ũvayu. Kondeiw'a nesa mũno ndũmbona ũu. Nĩw'a mũtho ũngĩ usĩe yani, na mũtho ndwalasya. Nĩwalasya ndikomandye. Na mũtho ndwalasya. Kwoou nĩna ũtanu mwingĩ mũno nthĩnĩ wa ngoo yakwa, nĩkwĩthĩwa peawa ndĩthya ĩte kyaũ? Ndĩthya ĩte tũsaũ ĩsu ĩ ndĩthya. Ndĩthaa ĩendee na ũthela yu, ekai nĩmũtavye. Lakini yu wasyaĩwa ndũmanyaa no ũndũ no mekĩte ata? Manyaa maũndũ no sawa. Wĩnamba ũvinga ũsasi. Tatu, nĩtwenda tũngĩ twingĩ na kyaũ? Ĩĩ, nĩtwenda twingĩ. Yu ũsu nĩtwakwata number 2 kuma Nzaĩkonĩ. Another one from Nzaĩko. Nĩmwĩaa mũikaaĩvũthye inyw'ĩ, Ngai nĩmũtavye. Mũikaaĩke ata? Mũikaaĩvũthye, mũi anini nongi katika ndũa syonthe sya vaa. Asi. Ndũkaaĩvũthye. Ve andũ mekalaa au makambĩa ĩvũthya. Akona, "Oyu ĩ, nyĩtita nĩ maana." Ndũkaaĩke ata? Na ndũkaumange sua yĩtaneka ata? Yĩtanathũa. Ndũkatate umanga sua yĩtanathũa. Nũndũ kĩtae nĩ kyaũ? Kĩtae nĩ kyũkaa. Which has not, eh? Which has not what? Which has not slept comes. Kwoou twĩ na ũtanu mwingĩ mũno, na twĩmwĩa Ngai nĩ asanda nũndũ wa mũthĩnzĩo wa ũthembi, nũndũ wa mũthĩnzĩo wa Father. Nĩkwĩthĩwa ĩla Father wamina kwĩthĩwa evo, ethĩawa no Yesũ Klĩsto ũngĩ. Nĩkwĩthĩwa mũthembi amina ũvoya mboya syake, amwĩtaa Yesũ akoka vaa altarĩnĩ. Akamwĩa, "Ũka. Tunaomba Roho wako ashuke juu ya mkate huu na divai hii." Na Yesu anashuka. Mara that, that. Nĩmũngwatie inyw'ĩ? Ĩtiendete ĩmwe? Kana ĩtwaaniwe? Tyo mwĩsĩ ũndũ namũtavisye? Namwĩie, ĩla nĩendee na ũtavany'a, wew'a too ĩkataa koma. Ĩĩ, wew'a too koma. Ĩĩ, nũndũ mĩsyĩ yeekie ata? Mĩsyĩ nĩyalikile maũndũ maingĩ. Wĩthĩaa mũndũ ndeũkoma. Ngũkũ ĩla ya mbee no ũkwĩkĩte ata? Wĩw'oka kanisanĩ, wew'a ũkoma. Lakini ndũkaote. Mĩao yĩthaa yĩthĩana. Wa mbee, wew'a too kanisanĩ kata. Na wa kelĩ, ndũkeke ata? Na saa sya nthembo syavika, ũka. Na ũyumya o nesa, tiw'o nengĩ? O ũla mũatĩanĩo mwenyu, nĩmwendeea na mũatĩanĩo ũsu? O ũndũ mwĩkaa, mwĩke ata? Nũndũ kw'oko kũla kumasya nokw'o kwĩkaa ata? Nĩkw'o kũathimawa. Ĩĩ. Ndũkethe ta andũ angĩ methĩwa me mkono ngumu sana. Eh? Ngumu kama mawe. Kwou, Aklĩsto endwa, andũ ma Nzaĩkonĩ, Ngai nũtũathimĩte, Ngai nũtwendete, nũtwĩkie nesa, atũnenga mũthĩnzĩo wa mũthembi mweũ, Father Felix, mũinae wakwa. Ũũ nĩ ũtanu mwingĩ mũno. Na nĩtũenda syana ingĩ ilike. Eh? Syana ingĩ syĩtwe, mwĩw'e wasya wa Mwĩaĩ. Kethwa ũmũnthĩ nĩmũkwĩw'a wasya wake, mũikeke ata? Mũtikomye ngoo syao. Ũndũ ana ma Isilaeli meekie kũya Masa na kũya Meliba, ĩla meewie wasya wa Mwĩai na malea kwĩw'a. Twĩthĩwe twĩ na mũĩkĩĩo kũla kwĩ Ngai, nũndũ Ngai nĩwĩkaa maũndũ maseo, nũndũ Ngai nĩwĩkaa maũndũ ma ũsengy'o. Twĩ kavindanĩ kaa twĩ mũthenyanĩ wa kyumwa kya mbee ĩvindanĩ ya Lent, masomo metwĩa tũmũsyokei Ngai. Ĩvindanĩ ya katatũ wa mwei tũneiwe tembũangai kyaũ? Tembũangai kyaũ? Na ti ngũa syenyu. Ĩĩ, kĩla ũmwe waitũ elile nthĩnĩ wa ngoo yake, na tũimũsyokea Ngai kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte, tũmwĩe Ngai, nĩtwĩkĩte naĩ, tũekee. Twavĩtany'a. Ũndũ tũvoya mboyanĩ ya Asa waitũ, ũtũekee mavĩtyo ma ũ? O ũndũ twĩkaa ata? Tũmaekea ala mekaa ata? Kwa ĩvindanĩ yĩĩ ya Lent, ĩvindanĩ yĩĩ ya kwĩka ũĩvi, nĩtũmũtũngĩe Ngai mũvea na tũimũvoya aendany'e naitũ mũthenya kũthi ũla ũngĩ, avikĩe na ũtũathima na twone ũseo nthĩnĩ wa mĩsyĩnĩ kwitũ. Na yu, ĩvindanĩ yĩĩ, twĩ ĩvindanĩ ya corona, nĩkwĩsĩa ũthũka wesa ĩthĩa mũndũ akaendaa ekĩte ata? Akaendaa aneenete weka, ayĩkya moko. Maũndũ maingĩ mĩsyĩnĩ. Tũtavisye ũmũthokya Ngai, na twamũthokya Yesũ Klĩsto nthĩnĩ wa mĩsyĩnĩ yaitũ, nthĩnĩ wa sikalĩlonĩ sitũ, kĩla vandũ vonthe tũĩ, tũmũthokye ũ Yesũ oke nthĩnĩ waitũ, nĩ kana avikie na ũtũathima, na itũvoesya mĩsyĩ yitũ, myaki ĩla yakanĩte nthĩnĩ wa mĩsyĩnĩ yitũ. Mĩsyĩ nĩyathũkie. Mĩsyĩ yathũkie, kona mũndũ endete ũu na wĩ mũsyĩ yake, nĩwathũkie. Ndwĩ mũuo. Mũsyĩ wa mũndũ nĩwathũkie, ndwĩ wendo. Mũsyĩ wa mũndũ ethaa ena mosũanĩo maingĩ nthĩnĩ wa kĩlĩkonĩ kyake. Kwoou, tũmũtũngĩe Ngai mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, na tũimũkũlya oke nthĩnĩ witũ. Tũmũthokye Klĩsto nthĩnĩ wa ngoonĩ sitũ. Tũmũthokye Klĩsto nĩ kana savalĩ ĩno ya ĩvinda yĩĩ ya kwĩka ũĩvi, twendanie na Klĩsto nthĩnĩ wa mathĩnanĩ make. Tũmũnenge Yesũ Klĩsto mavata maitũ nĩ kana atũathime na aitwĩka nesa. Mwĩai nĩ mũseo na mavinda onthe. Ngĩsĩ kana nũnamũtavya na no ngũmũtavya nenge anenga lũũsa na nengĩ tiw'o nĩko ngũkengana. Ambĩie e oku mũingo, ũmaendee na kĩsomo, one nĩwakwatiwe nĩ corona. Kũu. Nĩngũkengana kana nĩnanena w'o? Akwatwa nĩ corona yamwambĩa, lakini yethĩe strong. Na ti ũnengĩ. Kyo ũndũ wa ũmũtũngĩa Ngai mũvea. Te andũ mainakwatwa na makeka atĩ? Makatũnga ndi kyaũnĩ. Makatũnga ndi mwakonĩ. Makatũnga ndi mwakonĩ, lakini Ngai, nũndũ nĩ mũseo. Nũndũ Ngai nĩ wendo. Nũndũ Ngai nũtwĩkaa maũndũ maseo. Nĩkyo kĩtumi twĩ vaa tũmwĩe nĩ asanti. Na tũmũvoye nĩ kana aathime maũndũ maitũ, aathime nzĩa sitũ, aathime mĩsyĩ yitũ, na aiathima syana sitũ. Na mũno mũno ĩvindanĩ yĩĩ, syana sya sukulu syeteele mĩtiani yoo. Mwe nĩ kũthũkie wesa ethĩwa na syana siniũkĩa mũtiani. Na syakĩa ikwatye ikana ata sukulu? Ivĩvye sukulu. Masukulu mavĩte, mavĩte, mavĩte kũu kw'onthe. Nũndũ wa kĩtumi kyaũ? Nũndũ nĩmeũkĩa mũtiani. Nũndũ mayasoma. Nũndũ mekaa ta mbaa ngeka, methiwe mekĩte ata? Mbaa ngeka, no ngũsoma, no ngwĩka atĩ, no ngwĩka. Maikwatĩka nũndũ ũsu. Kwoou mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, Aklĩsto endwa, tume na ndeto ĩno kana nũseo kũmũtũngĩa Ngai mũvea, nũndũ nĩ mũseo. Na nĩmũkũlya, nĩmũkũlya mũvoye Father Felix, tiw'o? Mũvoye, nĩ kana vala ũkũtũmwa athi akeke nesa. Tiw'o? Akatũwakilishye ku ĩsa ethĩa twĩ kyaũ? Twĩ mbee. Atũkwate nesa ku kethĩa wĩw'a nguma yĩkĩte ata? Ĩla wekala wĩw'a nguma nthũku, wĩw'aa nesa we? Ve mũndũ wenda kũwetanĩw'a na ũthũku? Kĩla mũndũ enda akawetanĩw'a na ũseo. Vala ũkũtũmwa athi ekale. Na amanye atĩ, amanye kĩndũ kĩmwe, amanye ndaneka ata. Wĩsĩ mũndũ ve kaũndũ koka ũkĩw'a wĩw'a ta amina. Father wamina. Nũminie yu vyũ. We, ndũnamina, nĩndĩ kyathĩ. Nĩndĩ kyathĩ kya nzaũ. Nĩndĩ wambĩĩa. Ndio ameanza kazi. Ndio shetani atamzunguka. Na bila maombi yetu, bila sala zetu, hawezi. Si ni ukweli? Au nĩmũkũlya mũmũvoye mboya, ũivoya mboya sya kwakya, na mboya sya wĩoo. Ũmvoye, nĩ kana akakinyĩla kĩthanze kĩilye ata? Kĩthanze kĩvoo. Kĩthanze kĩvoo. Aendee nesa, athũkũmĩte Yesũ. Athũkũmĩte Yesũ ta ĩkũkee, tiw'o? Na katũtwa ĩkĩlingisi, twĩsĩ ve ilingisi syũkaa. Ilingisi syũkaa ũkethĩa enda ũmũlingisa we. Na andũ ala ma kĩw'ũ, tiw'o? Maiyokw'o. Makakũlya, "Othiwe, othiwe, sue ne, ũsu kyaũ tu?" Na nĩ syana nzeo, anake aseo. Tiw'o? Tũmũvoye mũno, nĩ kana Ngai amũnenge vinya, amwongelele gracia syake, amwongelele vinya athũkũme wĩa wa Ngai ateũsisya na ĩtina. Na athũkũma, nake ũitũvoyea. Nĩwew'a? Wĩ o ku ũla ũkatũvoyea. Ũkatũvoyea, tũkekalaa twĩ o sawa. E Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako, utujalie ili hayo tunayoomba kwa imani tuyapate kweli. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, tunaomba utufanye kustahili kukutolea vema dhabihu zetu hizi. Kwa dhabihu hizi tunaanza kuadhimisha fumbo hili kubwa. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki tukushukuru daima na popote, Bwana, Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye alifunga chakula siku 40, akaonyesha ubora wa namna hiyo ya kufanya kitubio. Amewaepusha watu wote na hila za nyoka wa kale na kutufundisha kushinda chachu ya uovu. Nasi tunapoadhimisha fumbo la Paska kwa mioyo safi, utujalie hatimaye tulifikie Paska ya milele. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na watakatifu wote tunatangaza utukufu wako, tukisema bila mwisho. E Bwana, kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, unatia uzima na kutakasa vitu vyote, wala huachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake wakutolee sadaka safi. Basi tunakusihi, e Bwana, uzibariki dhabihu hizi tunazokutolea, upende kuzitakasa kwa Roho wako, ili zigeuke kuwa mwili na damu ya Bwanao wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru kuadhimisha mafumbo haya. Usiku ule alipotolewa, yeye mwenyewe alitwaa mkate, akashukuru, akakutukuza, akaumega, akawapa wafuasi wake, akisema, "Twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo, baada ya kula, akatwaa kikombe, akakushukuru, akakutukuza, akawapa wafuasi wake, akisema, "Twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wote, kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi." Hili ni fumbo la imani. Hili ni fumbo la imani. Kristo alikufa, Kristo alifufuka, Kristo atarudi tena. Hili ni fumbo la imani. Kristo alikufa, Kristo alifufuka, Kristo atarudi tena. Kwa hiyo, e Bwana, tunapokumbuka mateso ya huyo mwanao na kufufuka na kupaa kwake mbinguni, tunapongojea na kuja kwake mara ya pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii yenye uzima na utakatifu. Tunakuomba uiangalie na kuikubali hii sadaka ya kanisa lako uliotaka kutulizwa nayo. Utujalie sisi tunaolishwa mwili na damu ya mwanao, tujazwe na Roho wake Mtakatifu, ili tuwe mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako. Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, mchumbe wake Yusufu, na mitume na mashahidi wako wenye heri, na watakatifu wote ambao daima wanatuombea kwako. Tunakuomba, e Bwana, sadaka hii ya kutupatanisha nawe ilete amani na wokovu duniani kote. Liimarishie kanisa lako imani na mapendo hapa duniani, yaani mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Norman King'oo, maaskofu na watumishi wako wote, na hasa mapadri ambao wanatuhudumia katika parokia yetu, ambao ni Father Paul na Father Kariuki, pamoja na taifa lako lote. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii iliyopo hapa mbele yako. Ee Baba mwema, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia katika hali ya neema, nasi tunatumaini kujawa na utukufu milele katika ufalme wako. Utujalie hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu, aliye asili ya mema yote. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote, daima na milele. Amina, amina, amina. Na sasa tusali kwa imani ile sala aliyotufundisha Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, na utusamehe makosa yetu, kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Ee Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, utuepushe daima na dhambi kwa huruma yako, tusifadhaishwe na jambo lolote, tungojee kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako, na nguvu, na utukufu, hata milele. Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, "Nawaachieni amani, nawapeni amani yangu," usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Ulijalie amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tutakiane amani. Mwana kondoo wa Mungu, mwenye kuondoa dhambi za dunia, Bwana, e Bwana. Bwana, e Bwana, tuhurumie. Mwenye kuondoa dhambi za dunia, Bwana, e Bwana. Bwana, e Bwana, tupe amani. Huyu ndiye mwana-kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya Bwana. Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno moja tu, na roho yangu itapona. Tiũngame ithyonthe, tiũngame. Nĩkwĩkĩa Osiani, Yesũ waitũ ekalĩte na nthakame mwinanga. We Ngai waku ũevo vyũ. E Bwana, sisi tumekula mkate wa mbinguni unaolisha imani, unaoleta tumaini na kuzidisha mapendo. Tunakuomba utuwezeshe kumtamani yeye aliye mkate hai na wa kweli, tuweze kuishi kwa kila neno litokalo katika kinywa chako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Nitaomba mapadri, baada ya baraka, wataenda kutoa mavazi haya ya misa, na sisi tubaki hapa, tutarudi hapa kwa sehemu ya pili. Kwa hiyo, nitaomba catechist hapa mnaweza kukilia kwa sababu ya sehemu ya pili. Kwa hiyo, asanteni na tungojee hiyo sehemu ya pili. Basi namwalika Padri Felix atupe baraka baada ya misa. Mungu Baba wa rehema ametupatia mfano wa mapendo kwa mateso ya mwanawe wa pekee. Tunamwomba awajalie nyinyi baraka zake nyingi kwa kumtumikia Mungu na wanadamu. Mnaamini kwamba kwa kifo chake amewaepusheni na kifo cha milele. Tunawaomba awajalie thawabu ya uzima wa milele. Kwa vile mnafuata mfano wa unyenyekevu wake, mjaliwe kushiriki ufufuko wake. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na ikae nanyi daima. Nendeni na amani. Nĩasya ũtwetele ivuanw'e, nĩmwew'a tũtatavw'e nĩ Father Mutinda aitavany'a. Asante sana. Atwĩa kana no mũthembi wĩna vinya na ũkũmbaũ, yani ana ushujaa, ana command to call Jesus, "Shuka ubadilishe mkate na divai." Na anashuka, akafanya nini? Anabadilisha. Na tyo mũndũ weka, kwa mũkũnanganĩsye moko. Ai, yani, yu yani, ena vinya na ũkũmbaũ na power kwĩa Yesũ, "Ũka." Noyũka mĩtũkĩ saa ivo. Nĩ kana ũvatilĩsye andũ ma nzaĩkonĩ mũkate na ndivai kwa nzĩa ya kũtũngĩa mũvea, maye mavũne, matw'ĩke anyanyae maku, kwa mũkũnĩei moko ĩngĩ. Nyie ndwĩaa nĩsĩ, na nĩna myaka mingĩ, nĩ ngomo ila syasũvasya ngomo. Ndwĩaa nĩsĩ andũ ala me vinya mũnene vyũ matonya ĩta, matonya ĩka kĩla kĩndũ kyonthe kĩtonyeka. Kyo mwĩsĩ nũũ? Ĩ, serikali kuu, commander in chief wa majeshi yote, Uhuru na Ruto, nĩmo mena vinya ũsu, nĩ thaa nĩsĩ ũu. Ĩndĩ ona makoka va, ũndũ twatavw'a nĩ father, mena anene ma asikalĩ onthe, na nĩsĩ mũnene wa mũsikalĩ wa mĩtũkĩ anawe waku kwenyu, ti ũw'o? Makoka onake vana, maikomana ona ala angĩ onthe, ona ala maritaie, ona ala makoka, ona ala mate asyae, mena vinya w'onthe na maputi ala mĩsingi ala mĩnene. Na mwĩa Yesũ, "Shuka, ubadilishe hii." Ĩĩ. Mũyo mũkate na soda inywe. The Holy Father Francis cordially imparts the requested apostolic blessing to Father Felix Mutinda Mulwa on the occasion of this priestly ordination, evoking through the intercession of the Virgin Mary and the abundance of the divine graces. Parachochia Matipira di Maria. Kĩna mũtĩ mwakĩw'a, na mũyasye. Mwĩasye, eh? Ĩĩ, Asa Mũtheu Francis, kana nĩwaete ũathimo wake mũnene vyũ wa kĩwĩa wake wa ũtũme kwa Father Felix Mutinda Mulwa mũthenyanĩ wa kũnengwa ũthembi kwake, kwĩsĩla ũvoyeinĩ wa Mwaitũ Maria, na nĩwamũnenga mumo wa kĩngai. Na ĩndĩ asaini, nũsĩ kũsaini nengĩ. Kwoou yu twina kyathĩ, twina tũi vaseo. Ũkũnangani moko na mũusya ngemi, mwasye, ĩĩ, Mwĩai nĩ mũseo. Na mũyo ndwalasya, na mũyo ndwalasya, kethwa nĩwalasya, ndikomanĩkyalya. Kethwa nĩwalasya, kethwa nĩwalasya. Ũtũngamĩte ũu nĩtũmũkũlya nĩ kana Felix enyivye vala ve Ngai, etulya ndu, naitũ ta Aklĩsto ma nzaĩkonĩ nĩtũmwilĩla moko, ũndũ twatavw'a nĩ Father Makau, Nicholas Makau. Wakristo wapenzi, ndugu na dada zangu, tumwombee Mwenyezi Mungu ili amshushie huyu ndugu yetu Padre Felix Mutinda Mulwa baraka zake. Yeye mwenyewe amemteua huyu mtumishi wake ili awe mishonari wa Consolata, na leo kwa njia ya kipekee ataka kumtuma ili aende akaeneze Injili duniani kote. Tusali pamoja ili kwa maisha yake apate kuwa shahidi wa neema ya Bwana kokote atakapomtuma. Tũvindĩsye vanini. Na nĩmũkũlye ithyonthe ta twĩ Aklĩsto, o vala ũĩ, ũkĩlye moko maku, tũmwilĩĩle mwana witũ, tũmũtũme vala ve athi akatavany'e ndeto ya Ngai kũu Italy na kũla kw'onthe kanisa ĩkaona ne waĩlu atũmwe. Ee Mungu Mwenyezi, ulimtuma mwanao duniani kutangaza habari njema kwa wale walio maskini kwa ajili ya wokovu wa watu wote. Pia ulimfanya kanisa kuwa sakramenti kuu ya wokovu, ili wokovu tuliopata kwa njia ya kifo cha mwanao msalabani upate kufika daima pande zote za dunia. Tazama kwa wema wako huyu mtumishi wako, Father Felix Mutinda Mulwa, ambaye amekubali kuitwa nawe, na kwa hiyo atoa maisha yake kwa uenezaji wa habari njema kwa watu wote. Mwezeshe kutangaza kwa ushujaa neno lako na kuwa mvumilivu safarini anaposhiriki katika maisha ya umishonari. Twaomba ili awe mshiriki wa kueneza ufajiri wa Yesu Kristo kati ya watu wa mataifa kama alivyofanya Maria mama yetu. Twakusihi umwepushe na maovu yote safarini, na uwe kimbilio lake wakati wa majaribio. Mwangazie moyo wake na roho ya kichungaji ili aweze kueneza neno lako, ndiposa jina lako liweze kutukuzwa duniani kote. Kwa hiyo watu wa mataifa yote watanyanyuka na kuongezeka kama familia moja teule mbele yako. Tunakuomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu, aliye asili ya mema yote. Amina. Na sasa kwa wakati huu tutaomba mkuu wa shirika aweze kubariki ishara kubwa ya Ukristo ambao ni Biblia na msalaba ambao tutamkabidhi iweze kuwa ni ishara ya uenezaji wa Injili. Mungu Baba mwingi wa rehema na huruma, uliyeikomboa dunia kwa msalaba wa mwanao mpendwa, Bwana wetu Yesu Kristo, tunakusihi uzibariki msalaba huu na Biblia hii. Tunamkabidhi mtumishi wako na mishonari wetu kama ishara ya ujumbe bora wa wokovu wa watu wote. Kama vile mkombozi wetu alivyopatanisha vitu vyote hapa duniani pamoja naye, tunakuomba umjalie vile vile Padre Felix Mutinda Mulwa aungane na fumbo hili la msalaba kila siku ya maisha yake, awe chombo cha umoja na amani miongoni mwa vyombo vyote. Mshushie Roho Mtakatifu, ampelekee hekima, ampitishe nguvu kamili za kutenda kwa watu wote kadiri ya habari njema. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Padre Felix Mutinda Mulwa, pokea Biblia, Injili takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kuwa shahidi mwaminifu katika ukweli na upendo. Ishi kulingana na neno mtakalolitangaza. Warejeshe watu wa mataifa habari njema ya wokovu. Amina. Makofi. Injili ni ishara. Ndathi ũkua kĩndũ kĩngĩ akatavany'e kũũya, akatavanasya atũmĩĩte kyaũ? Ĩsu dictionary yake. Padre Felix Mutinda Mulwa, pokea msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Sababu ya maisha yake. Msalaba huu uwe msaada wako safarini, faraja yako wakati wa majaribio, na pia uwe ishara ya upendo na ushahidi. Umhubiri Kristu aliyesulubiwa, na kwa njia hiyo tazamia wakati ule mataifa yote yatakuwa familia moja, wakimtambua Mungu mmoja aliye Baba wa wote, yeye anayeishi na kutawala daima na milele. Makofi. Sasa Father Felix yuko tayari kabisa kwenda Ulaya kama Secretary General, katibu mkuu wa shirika letu katika mataifa hayo ya Europa. Basi atapatiwa baraka ya mwisho. Bwana wetu Yesu Kristu aliahidi uwepo wake katika kanisa na katika wote wanaohubiri neno lake. Auongoze mienendo yako na akupe nguvu na uwezo wa kueneza habari njema. Amina. Mungu Mwenyezi aliyetuonyesha ukamilifu wa upendo na ukweli kwa njia ya Kristu, akufanye mlinzi wa shahidi wa neno lake. Amina. Roho wa Mungu wetu awe nawe, ili unapofanya kazi yako ya umishonari, warudishie furaha walio maskini na kuwafariji waliovunjika moyo. Amina. Na Mungu Baba Mwenyezi akubariki, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sawa, asante, asante. Can go back. Asanteni sana Wakristo, tunaweza kuketi sasa. Tunashukuru Mungu kwa ishara hiyo ya kumtuma padri wetu, Padri Felix, na hatutamtuma tu Europa kama padri mkubwa wa shirika letu alivyosema, ni ishara kwamba ataenda ulimwenguni kote. Pale nje mtakuta kuna kibao kimeandikwa, "Proclaim my glory to all the nations." Chunga msalaba usinani. Yes. Anza hiyo. Simama hapo watu wakuone vizuri. Kwa hiyo ndio vazi la upadri, na rangi yenyewe ndiyo rangi ya kifalme, royal color. Kwa hiyo tunamtawaza ndio mzee wetu katika parokia yetu, na yeye kazi ya mfalme ni kuwahudumia na kuwalinda watu wake, hata kama atafanyia kazi ya kanisa kule mbali, yeye atatukumbuka mahali popote atakapokuwa. Njoo hapa. Mrembeshe, mrembeshe vizuri. Njoo hapa. Hii ni ya kwako. Basi mfalme, ni ya kwako. Ni ya kwako. Mfalme kwa kawaida huwa ana kiti chake cha enzi. Kwa hiyo tunamkabidhi, hiki ndio kiti chake. Katika hii parokia atasoma misa akirudi, akienda. Kwa hiyo kwa mamlaka ya kanisa, nasi tumemteua awe mzee wetu, mfalme wetu. Sasa kaa chini. Kwa hiyo hivi ndio sasa tumeanza kazi na tumemuinstall. Sasa ni mzee kati yetu sisi wazee, yeye ni mfalme, na ni wajibu wetu watu mletee mfalme zawadi, lakini hiyo itafanyika baadaye. Kuna program fupi, baadaye atakaa kwenye hiki kiti hapa, tutafika kupata baraka kutoka kwake. Uko nyumbani. Malizia, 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 malizia. Mungu ni mwema na kila wakati. Nĩosa mwanya ũyũ nĩtũngĩe Ngai mũvea wa mwanya nũndũ wa kũtũkomanĩsya vaa mũthenya ũũ wa ũmũnthĩ, mũthenya mũnene ũla tũũtanĩa mũthembi waitũ, Father Felix. Na nĩ kwasya, Father Felix, nzĩa ĩsu wambĩĩie na wooka wavika vandũ, endelea nayo. Nĩ vinya wa Veva Mũtheu ũtongoesye, na ũ Veva Mũtheu mwĩtĩkĩle aende naku kĩla ĩvinda yonthe, na nũũkavũla. O tondũ maasya, nĩ kwambĩĩa wambĩĩisye. Ĩĩ, kĩla ũnambĩĩisye kĩtwae vangĩ na vangĩ vala ũtũmĩtwe. Na Ngai nũkũendeea na kũtongoesya no kenda ũendelee na kũfulfill that mission. Okay, sisi ni mabinti wa Moyo Mtakatifu wa Yesu, Daughters of the Sacred Heart. Na tumebarikiwa kuwa na masista. Saa hii tuko sita kwa hii community, wengine wakiondoka. Lakini kwa sasa, kwa sababu hawajaondoka, tuko watano. Then kuna yule mwingine ni mwalimu na alikuwa na mkutano Machakos, ndio maana hangefika, lakini tuko pamoja. Kwa majina naitwa Sister Benedetta Ngina. Tumsifu Yesu Kristo. Milele na milele, amina. Majina naitwa Sister Gloria Mapesa. Father, congratulations. Bwana ni mwema kila wakati. Kwa jina naitwa Sister Nancy. Pongezi, Father Felix. Mungu ni mwema na kila wakati. Kwa majina naitwa Sister Catherine. Nita request tu niongee kidogo. Father Felix, nĩneena na Father, na nĩenda mũngwate kw'oko, tiw'o? Kwoou, kũya kwitũ, andũ maasya atĩĩ, ĩla woondoka, kana ĩla woosa hatua nthĩnĩ wa maisha, tũkwĩaa ongera. Na tũikwĩa ongera, nenda twambe kũkũlya, kũya Italy, kwatũtavya kana ĩkũuawa ngima? Kũuawa ngima? O kwa ĩmwe. Yu kwoou. Na nũndũ kũu kwitũ twĩsĩ tũuaa ngima, tew'o? Nĩtwĩsĩ tũuaa ngima, na ngima yĩ mwana kyaũ? Na mboka, na nĩenda mũngwate kw'oko kwa kĩndũ kĩmwe. Kĩndũ kya mbee, na nokyo mũngwata kw'oko nakyo, nĩenda tĩvoyee mũthembi. Tĩw'o? Ti mũthembi mweũ. Onembwa ti mweũ. Lakini nĩndĩ wambĩĩa savalĩ, tĩw'o? Na nĩenda tũmũkwate kw'oko nthĩnĩ wa mboya. Na kũya kwitũ nũndũ twasya twĩũvoya nĩ kenda ũendee nesa. Kwa vaati nthũku wona watulw'a, ũkatulaw'a ĩ ngima na ũivalũkĩla kyaũ? Ũivalũkĩla mboka, ti wĩvo? Kwoou, mboya yitũ tũkaembwa tũivoya Father Felix, nĩ kenda akaendaa na maũseo, na ĩndĩ esa ũkomana. Kwa vaati nthũku atulw'a ĩ kĩndũ. Ngima ti kĩndũ kĩthũku, tiw'o? Nĩ lĩu. Kwoou atulw'a ĩ ngima, akaenda ũvalũkĩla mboka, ndakavalũkĩle kyaũ? Ndakaũmĩe mũthanga, ti w'o? Kwoou tũendee na kũmũvoyea, na tũimũkwata kw'oko. Hongera sana, safari ulioanza. Angalia msalaba. Kristo mwenyewe atakuongoza na utaweza kufika salama. Asante. Mungu ni mwema kila wakati. Jina Sister Susan Muthama. No nĩnamũtavisye ĩla ĩngĩ. Felix. Nĩkwĩa kana congratulations sana, na Mungu akubariki kwa safari ambayo umeanza. Na sisi Wakristo, Mtoto anapoanza kutembea, tunafanya nini? Mtoto anaponyanyuka, akienda step ya kwanza, si anaanguka? Kana kambĩĩa ũtembea, ndũkakwata kw'oko ikenda kaendee. Basi Felix, no ĩndĩ wambĩĩa ũtembea. Sawa? Ĩtiatĩĩa na miaka 18 mũndũ wa kũrukaruka, hapana. Sasa ndio ameanza step ya kwanza. Kwa hivyo sisi kama Wakristo, ni wajibu wetu tumshike mkono, tuweze kumsaidia ili aweze kusimama imara na aendelee. Na tutamshika mkono kupitia sala zetu. Sister amesema tumwombee sana, tumshike mkono kwa sala zetu, lakini sio kwa kumwangusha, sio kwa kumsemea maneno ambayo hayastahili, maneno ambayo hayafai. Hapana. We ingia kwenye sala. Na wakati mwingine, Wakristo, mavinda angĩ tũsyasya ĩ ũvalũku wa mũndũ. Hapana. We wona ũvalũku wa mũndũ, lika mbothanĩ, mũvothe nĩ kenda eke ata? Kwa hivyo nawasihi sana, tumwombee Father Felix ili aweze kuendelea vizuri, ili aweze kusimama imara kwenye maisha yake. Asanteni. Mwĩai nĩ mũseo maũndũ onthe. Akristo wako, I'm very happy. Nafurahi kubwa sana kuwa hapa, kuwaona nyinyi, hasa hasa leo ambayo tunasherehekea Felix. Felix alikuwa mtoto wangu, alikuwa mojawapo katika kundi la youth. Felix, hongera sana. I'm very proud of you today. Maneno sina mengi, lot of emotions, kweli. And kuona kwamba sio hawa vijana wake wengine wengi huko Nairobi, sehemu mbalimbali wanaendelea vizuri kutoka kundi hilo. Asante. And I wish you all the best. Tukusukuma na sala zetu. Then, kabla ya kumalizia, ningependa kutambulisha, kuna Wasalesiani watatu waliokuja na mimi. Mimi nilikuja na kundi la Wasalesiani. Ningewaomba wasimame, niwaangalie tu, hakuna haja kuja. Brother Enoch, ni Msalesiani moja, brother ambaye yuko katika njiani ya kuwa padri. Huyu ni kutoka Burundi. Asante. Na brother Kastori, mmoja wetu tunakaa naye huko Nairobi, Don Bosco Boys Town, kutoka Tanzania. Na huyu mzee ni muhimu sana. Huyu alikuja pamoja na Father Thomas kutoka ng'ambo kama missionary, mojawapo katika wanne tunayo bado hapa, pioneers waliokuja, walioleta Don Bosco hapa Afrika Mashariki. Brother Celestine, tunawakaribisha, asanteni sana. Then asanteni sana, tunashukuru na I'm so happy to be here kuwaona nyinyi nyote. I hope tutaonana siku ingine. Asanteni. Kũtw'ĩka mũthembi nĩ kĩndũ kĩ laisi? Aiee, ti kĩndũ kĩ laisi. Mũtwaano wĩ laisi? Mũtwaano na ũndũ wĩ laisi. Kwoou twĩ vaa twĩenda kũmũcongratulate Felix nũndũ wa kwĩyũmĩĩsya myaka ĩsu yonthe aisoma nĩ kana atonye ũtw'ĩka mũthembi. In some 10 years to come, tũkethwa twĩ na athembi angĩ na masista angĩ, nũndũ nĩnĩsĩ kana kĩko kĩĩ nĩ kya Ngai. Ngai nĩwĩkaa syama syake sya mwanya. O ũndũ mam na dad manenganie mwana woo Felix, now'o nĩsĩ asyai aingĩ makanengana syana syoo itw'ĩke athembi, masista, na mayĩthwa me na mĩtwaano mĩseo. Ndiminũkĩlĩĩlya nĩ kũmathokya athembi ala tũkie namo, some of the priests that we came together, nĩ kana tũtonye kũkũsĩĩa mũthenya ũũ wa ũmũnthĩ. So I'm going to ask my dear Consolata missionaries, wherever they are, angĩ me vaa, angĩ no ta maumaala, angĩ mende na wĩa mawĩtũ kũya nza. Yes. So the Consolata priests who are here, please, could you just stand up to wave to the Christians? Kwoou nĩambĩĩsya na father ũsu wĩ vaa mbee. This father who is with na barakoa is called Father Gracious Mzena. Aumĩte Tanzania na ĩthiĩ ũthũkũma kũndũ kwĩtawa Venezuela, kũya South America. Tũmũkũnanganĩsye moko. Ũũ ũngĩ nake anaitwa Father Stephen Korambu, aumĩte na kũya Nyahururu, athũkũmaa kũya Uganda. Tũmũkũnanganĩsye moko. And then tuna kijana chipukizi, eh? Etawa Father Paul Okoth, ametoka huko Kisumu, Siaya, na anafanya kazi Brazil. Ũngĩ na nĩmũmwĩsĩ, tiw'o? Nĩmũmwĩsĩ ũsu wa Consolata? Ĩĩ, ũngĩtie mwana wa mũsyĩ. Ĩĩ, ndetawa Father Joseph Mutinda kuma Nzaikoni, tiw'o? Athũkũmaa kũu Mombasa. Ĩĩ, kũu tũmũkũanganĩsye moko nake. Kũu congratulations Father Felix, na mũno mũno even our parents, we are very proud of you. Nĩkwatya dad no kũtwinĩa vava. Ningĩ naĩ mwana kwaya ĩ, kyo kũtwinĩa va. Asante sana MC. Nĩtawa Brother Francis, kuma kyengoni kya Mũthĩĩki. Shirika yakwa ĩtawa Xaverian Brothers, kana kwa ũasa, Congregation of Saint Francis Xavier. Ũmũnthĩ twĩtanĩa mũthenya mũnene kwondũ wa Father witũ. Father Felix nũnzomethetye. Mister Musyoki nũnzomethetye kuma class 4, kuma class 6 vaya class 7 Kombo. Kwoou ũmũnthĩ naisye no nginya nĩtie kĩla ngwĩka nũke kwĩka ata kũsherekea na Father witũ na mũsyĩ wa Mister Musyoki. Ti ũseo na Ngai ndamwathime na kĩla ĩvinda aimũsesea na aimwĩka nesa. Nĩ ũseo. Nĩ na Margaret nĩthi asyai ma Felix, lakini ve mũsyai ũngĩ mũsaidizi ũnandetheeasya mũno wĩtawa Father Patrick. Kũu nĩkũlya Father Patrick on behalf. Ũka. Ndũke. Nĩasya, kwa kũmanya amwe no ĩthwa matesĩ, nĩna Father Patrick na asyai make, nĩnasomie syĩndũ mbingĩ mũno, na ndatĩka ya mwĩso ũkĩte ũnewa ũthembi, Father, ũũ nĩwandavisye syĩndũ mbingĩ sya ũtw'ĩko. Na yu ĩla weetwa nasya ave angĩ nũndũ nĩ missionaries. Oola, kwoou namanya ĩ, mbũro no ngwĩsa ũkwĩtĩla vau. Ĩĩ, amba ũneena. Asante. God is good all the time. Na mũyo ndwalasya, na mũyo ndwalasya, ketha nĩwalasya ndĩkoma ndyalwa. Tyo revision tĩinie wathi ũsu. So kwa baba paroko na mapriest wote ambao wako present and our chief guest, Father Felix, na kwa wazazi, na kwa wote Wakristo wa Nzaikoni. Ndiasya mwĩ aseo, mwĩ aseo ĩngĩ. Nĩasya nĩamba kũneena capacity-nĩ ya mafather na masista ma Nzaikoni, ona etha maiva, tyo mwĩsĩ kwĩna challenge cha travelling. Ĩ, amwe me vaasa, tuliongea na wengine wako Tanzania, wengine wako mbali, Lamu, na nikawaambia kwa vile mimi niko karibu, I will represent them. So, kwa athemi ma Nzaikoni na masista, twĩa Father Felix, karibu sana kwa muungano wa mapriest na masista wa Nzaikoni, and we appreciate your presence as one of us. Kĩla kĩngĩ nĩenda ũneena kĩ-mũsyĩ. Nĩasya o tondũ my brother waweta, ũla nĩ cousin yakwa, first cousin, nasye nĩtũ appreciate o ta ũu kwĩthwa twongelwa kasaũ. Tweewa nthĩnĩ wa ũtavany'a kana ndĩthiete tũsaũ ndĩka ata? Ndĩtũaa. Ndĩthiete tũsaũ ndĩtũaa. Kwoou nikiwa nimeongoza the steps ahead zile ametembelea, I feel so proud ya kwamba priesthood is precious kwa vile amenifuata. Kesho naadhimisha 19 years kama priest, na yeye anaanza. Nashukuru sana Father Manyanga kwa kuchagua kusherekea leo na kesho, kwa vile mimi nashiriki keki yako. Mi sina gharama ya kusherekea. So asante Father, ĩw'a wĩ mũthokye na tũina nzika. As a family, we have no doubt that Mungu alikuchagua. Father, mnajua, sio mumwĩsĩ ndani ya nĩyĩva, very humble. He's a very humble young man ambaye kanisa imepata zawadi kubwa sana. So Father, kama vile mwingine amesema, usituangushe, and if anything ukianguka, angukia baraka. So endelea vizuri. We wish you the best, be our representative kwa kanisa, na tutakushikilia kwa maombi. So asanteni sana Father in charge wa parish, asante kwa kusupport kijana wetu na kuendelea na kusupport miito katika parokia yetu. Thank you very much. God bless you. Asante sana. Nĩasya in brief, nĩngũlya inya wa mũthembi, inya wa Father Felix. Nĩkenda ambe ũneena mbee, nũndũ ladies first. Azungu mayasya au. Mwĩai nĩ mũseo na mavinda onthe. Nakwa nĩna ũtanu mũnene. Nĩna ũtanu mũnene nũndũ wa kwona inyuonthe mũũkie kũshuhudia ũthembi wa Felix ambaye nĩ mwana witũ. Na anengiwe ũthembi kũasa. Kĩla mũndũ akũlasya ĩ. Kĩla mũndũ akũlasya ĩ, ĩndĩ kũũ kwĩ kolona ĩ na mwana waitũ eku ĩ twĩka ata? Na kĩla mũndũ alika kyaũnĩ? Mboyanĩ. Kwoou nĩtwamũtũngĩa mũvea nũndũ tũnavoyaa ithyonthe. Father ũyũ witũ mũkũũ atwĩie we alika mũtondonĩ wa kwĩka ata? Mũtondo wa kwĩyĩtũka. Nake oya kyovo walika mũtondo, mũtondo wa kwĩka ata? Aya, naitũ asyai tũlikĩte mũtondonĩ wĩva? Twalikile mũtondonĩ wa ũmĩĩsyo. Mũtondo wa kwĩka ata? Wa kũũmĩĩsya, nũndũ ĩĩ yĩthwaa yĩ myaka mingĩ mũno. Na ũkũlasya kana kaĩ kakavũla, na kakeswa kwĩka ata? Ũũmĩĩsye, tiw'o? Mbatwa mũtondo twonaw'o no mpaka tũũmĩĩsye. Athi avikye savalĩ yake vala Ngai ũkwĩka ata? Vala ũkenda. Kwoou twĩũmũvoyea aendee nesa, o kũu watũmwa, akathũkũme asu na asũngũ, tiĩkwatya na asũngũ, tiw'o? Akathũkũme andũ aiũ, andũ aeũ, na imavundĩsya o Kĩkamba. Kwoou nĩmũtũngĩa mũvea kwenyu, na Felix ndimũtũngĩa mũvea, nũndũ na neetũvalũkya, nũneekie ata? Ĩĩ, nũnoomĩisye mũno vyũ, na ndiũvika o vau. Ndanoolwa, nĩngũtũngĩa Father Sebastian mũvea, tondũ nĩwe mwaĩ mũei wake mũnene. Nĩlilikana Felix aikũna ngengele vaa yĩla yatua ũu. Etuie kyaa kyatũka vyũ. Ĩla ngengele yatuawa vaa yũu ikũna na kyũma. Ũla wamũindasya no Father Sebastian, ũla wamũtũmaa kavĩanĩ kũu kũya sipitalĩ Kalũnga. Akaia kwovwa kyaa akathambw'a. Ũti ũndũ mũseo. Eetumbĩa wĩanĩ wa kyaũ, na esa ũtw'ĩka mũthũkũmi wa kyaũ. Ĩĩ, kwoou nĩ ngũnzĩ nzeo ĩno. Kwoou nĩvika o vau. Asante, asante. Embĩa ndie, ĩkala nthĩ nĩneene. Nĩasya mbee, nũndũ saa no siendie, ve kĩndũ ndalea ũweta, na nĩkĩweta kuhusu Father Felix. Nũndũ ninyie nĩmũsyaĩte nĩ na Margaret, na ngamũmanya mũno ndimũsomethya Kalũnga Primary, ũũ ũte vaasa. Nĩngũneena kĩndũ kuhusu we kya ũsengy'o, nĩmũnenga mwanya ĩndĩ neene. Nĩsĩ Margaret nũkũneena ĩwoolwa. I think the father in charge nĩũkwĩw'a Kĩkamba. Mwana ũũ amina form 4, aendie vaa Machakos Institute of Technology, na meeka certificate. Mamina certificate ĩla waĩ namo, mathi wĩanĩ. Asya eka diploma, eeka. Asyoka ambĩa ĩka advanced. Na yu ayĩka ĩsu advanced, nĩmwĩsĩ ũndũ ambĩie? Ambĩie, "Father ũmanye nĩ, tata ũmanye nĩ mwaiĩ," ambĩtaa tata o na yu. Nakwa nĩmwĩtaa father. Ambĩa atĩĩ, ambĩa, "Tata, ngatia na ũkuĩla mpaka left." Akaũa ngalĩ, angue. Na yu ĩ, na ti ũyu, na yu tũendee ndatĩka, kĩlingi kĩlingi, athi ũvea. Athi seminary. Namũkũlya ĩ, na wambĩa ũkanguĩla mpaka left ĩ, yu ũkangua ndĩ ĩ? Ambĩa ũkangua. Kwoou no wĩngua. Ĩĩ. Kĩla kĩngĩ, yu nume vau, tũke kĩ masomo. Mamina vaa Ilovi, maithi Mozambique. Ve kĩndũ wandavisye, na atavya mũinae. Na ndwĩsĩ masyaĩtwe me o elĩ. Mũinae eeiwe atĩĩ, nũũ? Nyie koi nathi, na tata ndikakũmakya, ala taĩ hoonĩ, ala me metho me vaa taĩ nake Ilovi. Asya tata ndikakũmakya, ngatia, na kũathima. Tyo ũngathima? Aya. Nĩ o nake, novo ĩngĩ nĩ auma Mozambique, nĩasya syĩndũ imwe syĩthwa sivithanĩtw'e. This priest no mũsyai level sya kwambĩĩa ndalea kũũmĩka. Kana kaa kaenda kĩĩ na kĩĩ, hao wote wanajua. Aithi Mozambique ambĩa, yu numa Mozambique ĩ, ndũkambĩla ũmbũmbany'a. Nĩnamũmbanasya, na aĩ mũĩ. Na e seminari ĩla atanai Mozambique, aĩ na akili. Eeteelaa mwei ũkĩte ũthela, ũndũ nĩwĩsĩ nĩ mũthũkũmi. Nĩwambĩĩa ũngũnĩa tũsimũ. Ambĩe, "Nai, mũendee ata?" Ndimanya ĩ, enda ũndilikany'a mwei ũkĩte ĩkata. Anye ndiũtha no ngũelewa, na nye ndianĩsya o kĩla wenda. Nilikuwa napatia yeye. Mathi kũũya Rome. Mbee nĩmũtũngĩa mũvea wa mwanya, ndaamũtũngĩa. This man is a courageous man. Ĩla neethiwe kwakwa na mũsiba, man ĩĩ yaisye nĩkũka, na yatie mũtiani, na yatwĩa mũtiani ũsu ũmwe ũkwĩkwa e kũũ mũndũ wa mathiko. Eũkĩla mũtiani alee kwĩka, na akatie wavĩta, na ĩwavĩtie. Ĩĩ, no imwe no ngũneena, imwe ese ĩneenea. Nzamba yamina masters ya economics na theology, yatũkũnie yatwĩa atĩĩ, wĩoo tũia ngima. Atwĩa ĩnavĩta, na nanewa first class honor, kwoou tũendeea sherehe, na ĩla nĩũka, syenyu ngatũmwĩkĩĩa, kyo wĩtwĩkĩĩa. Nengĩ tikũneena kaw'o tuo. Nĩw'a mũyo nũndũ nĩsĩ syĩndũ isu syonthe no kwĩanĩsya nĩ mũndũũme. Kwoou, eka nasya ĩndĩ yu nũke kwoneni. Mbee kwa our guest, ũla mũnene nĩ Father Felix, na mafather ala angĩ me vava. Mũvea wa mbee nĩtũka kwa the father in charge. Mũndũ ũla ũtaasya nĩasya ivĩti mwĩsĩ. Kamwĩlĩtu kataasya, kaisya ĩsya ya mbee. Vaithwa tũmathĩna. Kwongya, kũkomya. Father alituadvise sana mi na Margaret, akatuita hapa, akatuambia mengi things. Ĩĩ nĩ mwalimũ. Nĩsĩ ona yamũ yĩ kũtyo ĩnea. I'm a retired teacher, but still I'm a teacher. Ndiĩtawa mwalimũ. Father atũadvise mũno, noosa vinya, na atũtw'ĩka, na kwĩka ũvika ona vu ũmũnthĩ. Father, I'm very happy with you. I saw what you have done. Thanks a lot. Beyond. Nĩneew'a mũyo mũno, na nĩesya nũendaa kũtũtw'ĩka. Na Father atwĩa atĩĩ, asyai onthe ala masyaĩte mũvea, avea onthe, nĩ syana syaũ? Yu nye, ũya yu nĩ mwana wakwa. Yu nĩmanyie yu. Nipende, nisipende. Na twenda vailũ. Kwa ve ala angĩ ala mũkie, nĩwambĩte nũkwĩta ingĩ. Ti asante sana bro, nũndũ wa kũka. Ũndũ kamũsi ketawa kakekata, kamwene ketawa kakekata. Ĩla nonie Father Patrick avika nĩmanyie kyathĩ kĩkw'o. Nditelesa evo. Eka nasye, Father, nĩ asante sana. Kĩla ĩvinda natũkũnĩaa simũ. Ĩvinda ya corona, kwaĩ mathĩna. Atakĩta, nye nakĩta o kĩla mũndũ, kĩmwana no kĩendee, ngasya no kĩendee. Naku corona ĩilye ata? Ngasya ĩ, ĩilye oou. Nengĩ yu welesya ata ndwĩsĩ. Nĩasya naamũka kĩla kwakya. I was very much interested kũmanya ĩ, Spain, Italy, ũndũ Italy yo nendaa mũno. Navingũaa KTN kwakya, news kenda nĩmanye ĩ, makwie meana, mavĩtie meana. Na yu, ĩla yookie yaleela, ũũ atwĩanĩle, tulikuwa tunaomba kila wakati, angalau isimshike. Lakini, funny enough, nũndũ gentleman, neew'a vaa yewa nĩyawaie corona yĩkuu na yavoa. Nĩw'o? Namũsukĩa vaa namũkũlya ĩ, na walea ũtũtethya ĩ kyaũ? Ambĩa namenaa ĩ, mũikwata ĩ kyeva kũu naĩ o mũndũũme, ndyaĩ nĩmũtavya. Kwoou ti o mũndũũme ũũ? Nĩ asanti. Kwoou ala mwaũmĩĩsya, kũmĩĩsya kyathĩ kitũ na Margaret na Father Felix, kũtũmĩĩsya nĩ asanti sana. Na Ngai amũathime, na mwĩenda na kũtũvoyea ĩ, twĩthwa ti alũmu. Father Patrick atwĩie, kũla kwethwa kwĩ mũthembi, nĩkwĩthwa maimũ maingĩ. Na ĩwatwavisye ti misani kwaku mũsyĩ. Na still the father in charge reminded us. So, what we have to do, prayers, ndio chakula yetu ya kila siku, na nĩsĩ tũikavalũka. Nĩ asante. Ngai amũathime sana. Thank you very much. Mwĩai nĩ mũseo na mavinda onthe. Tyo mwene nĩ father. Mũikambose nĩnoele nthĩnĩ ta maembe ma ndoto. Mbee nĩtũngĩa Father Paul mũvea mũno nũndũ Father Paul anambĩie ũmũnthĩ ndikesilya ĩũlũ wa kyathĩ nũũngamĩte. Asante sana, Padre. Nũndũ parish priest etha mũyĩsĩ, ethawa no we ĩthe wa parish yonthe, na nĩ ĩthe mũseo. Hongera sana, Padre. Na Father, our Father Superior, Nicholas Makau. Mbee nĩ mũvea nũndũ nĩwatũkwatie mbau ĩla twaĩ na mũsiba. Na twonanĩie ya mbee kũũya kwa Pope, mokĩte mĩkutanonĩ, na namũtembea nja namwonia o kũu. Nake Father Patrick nĩtwĩthĩwa tũkwatĩanĩe. Nĩenda ũtũngĩe inyakwa mũvea nũndũ ĩla taaiwe tĩodeiniwa kũũya, ngũmbaũ ala aũme ala me vinya makwatwa nĩ kaũndũ kathũku, makũnĩaa simũ inya. Namũkũnĩa simũ ambĩa, "Tĩte kw'o?" Ĩsu yaĩ answer. "Tĩte kw'o?" Question mark. Namwĩa, "Ĩĩ, mũte kw'o, wĩona ata?" Ambĩa, "Nĩ sawa." Na ambongela ambĩa, "Kũla ũũtũmwa, ndũkeke ta Jona." Asante sana. Nesa kwĩthĩa onetha ndwasoma theology, wĩna diploma ya theology. Kĩtumi kĩla natumie, kyatumie nĩnengwa ũthembi kũũya nĩ kĩmwe. Ĩla tweeiwe ĩvinda yenyu ta deacons ya ũtw'ĩka athembi nĩyavika, na kwĩ corona, mũitonya kwĩnũka. Sakũai, mũndeiniwe kũũ kana mwĩkale mũilye mana mwĩĩnũka mũndeiniwe. Kĩla kyokie kyongo nĩ kĩmwe. Kũya Italy, andũ makusaa mũndũ akakw'a, na ithyĩ ũthikwa vate andũ ma mũsyĩ. Ũkesaa kwĩwa ĩthĩĩ ya ĩthe yaku yĩ namba cemetery namba 41. Ĩla corona yĩthela, nĩw'o wĩthi kwĩka ata? Noona makũnĩtwe ũu nĩ corona, o nakwa nose ĩtambya ya ũkũmbaũ, nĩlike mũtondonĩ ũsu, nĩtĩkĩle kũtw'ĩka mũthembi, nambĩĩe ũmathũkũma. Kĩu kyo kyatumie nĩondeiniwa kũya Italy. Nyie ndyendaa nĩ kana mũikambone. Neekie ta Paulo. Paulo ve ĩvinda, ve valũa waĩtye, "Nyie nĩna privilege ta Peter wa kũnewa nthembo na kũsũvĩwa ta mũthũkũmi wa Ngai. Lakini nyie nĩnĩleete privilege ĩsu nĩ kana nĩthũkũme Ngai, nyie mwene ngemanthĩaa." Nakwa nasya, ila nzĩlĩlo sya ũthembi mũndũ anewa mbee wa asyai make, na kũkua kũũ ĩũlũ, na kũnewa mĩthĩnzĩo, nĩambaĩkĩa pause. Nĩthũkũme wĩa wa Ngai, nũndũ wa wĩa wa Ngai nĩw'o wĩ kyaũ? Na neew'a ngoo yandilikany'a kaũndũ kangĩ yambĩa-ĩ, ala andũ makakwĩtĩa kakũkũ, no kaendee na kwĩana. Kwoou ngũkũ ĩsu yaĩ ya mwei wa 8, yu yaĩle ĩthĩwa maswii. Maswii asu ti maku. Kwoou nĩmũtũngĩa mũvea kwa kĩtumi kĩu. Neew'a mwewa kwaĩ corona. Corona yangwatĩie wĩanĩ, in the line of duty. Nũndũ vai general ũte malanga. Naendete o misa, na twaendaa o misa kawaida. Na yu father ũla twĩkalaa ĩmwe, nesa ĩw'a ambĩa-ĩ, "Nĩwĩsĩ nĩĩw'a temperature yalĩsa, na nĩ mũsee." Na ambĩa-ĩ, Eka nĩkale room wakwa, mũkandeteae lĩu vau, lakini twĩkwatye ti kyaũ, ti corona. Nakwa mĩthũmbi, namũtwaĩaa lĩu nde na mask. Nũndũ twĩasya ti kyaũ. Na yu ĩndĩ ndakĩtalĩ esa kwĩtwa athimwa, eethĩwa e na corona. Nakwa neeka ata? Nathimwa, neethĩwa nĩ na kyaũ? Yu wesa kwĩthĩa kĩndũ kya mbee, yu nũndũ nĩ mũsee mũkũũ, akethwa waĩte weka, ambĩĩa kwĩmakĩa. Nea Ngai nĩweeka nesa, ti waete elĩ, ngamwĩa, "Twĩkase, twĩke ata? Twĩkase." Nyie ndyaĩ mũsitĩe mũno, kwoou mũikone ta nesaa kwĩka ata? Anesaa una ĩkonge. Na isawa. No mĩthenya ĩlĩ oou neewie ka temperature kambata. Nũndũ nengĩ makwasĩ ala twaisaa tene me o mwĩĩ. Na kwa kĩtumi kĩu, mũikethe na nzika ĩ, mwasye, "Father ũũ anavĩtĩie syeka ata? Syatemana." Aiye, nyie na isawa. Kĩndũ kya mwiso, nĩtũngĩa mũvea andũ onthe ala nthĩnĩ wa WhatsApp, Facebook, Twitter. Nĩwĩsĩ Twitter, mami? Na mĩtandao, na ala masyaĩĩsye ordination online. Ordainiwe nĩ bishop witũ, o nake, kwondũ wa corona, vandũ va kũordainiwa kũũya ũtũmĩtwe Mongolia, aordainiwa Italy. Na nũndũ nĩ mũkonsolata taitũ, ataminĩte kyumwa kĩmwe atũordaini. Twĩ atatũ twaĩ new, ũ bishop na ithyĩ twelĩ. Ũu tweekie masoesi o nake. Kwa kĩtumi kĩu, nĩtũngĩa mũvea andũ onthe ala tũnaneenaa kwĩsĩla mĩtandaonĩ na ala mũnamboyeaa. Mũthembi nĩ wa andũ onthe. Mũthembi ti wa inyia na ĩthe. Na kwongela, ithyĩ twĩthĩĩtwe twĩ na mawĩto. Metawa ata? Voto. Vows. Mawĩto. Mawĩvĩto. Kĩkamba kĩyaũla, no kateto kau. Mawĩvĩto ma ũkya na wĩwi na castidad. Ũtheu wa ngoo, good. Tũkĩte asyo kwa Kĩkamba kai. Ũkya nĩ ona ũkethwa na milioni ngusunĩ, ti yaku. Wĩ ready kũnenga ũla ũkũmyenda. Nĩkyo kĩtumi we don't own nothing. We own only God. Ũtiĩwa witũ nĩ Ngai. Sawa sawa. Kĩndũ kya kelĩ nĩ kwĩthwa na ngoo ntheu. Ngoo ntheu ũkesa kwĩthĩa wendete andũ onthe ũndũ ũmwe. Ũkesa kwĩthĩa vai ũmwe katĩ wa asu wendete wasya nĩwe wendetwe mũno. Na kya katatũ ti wĩwi. Nyie ndyendaa kũthi novitiate Sagana nĩ kana ngakũnĩa ĩthe yakwa simũ mũthya wa mwai. Lakini natũmwa va? Mozambique. Na twathi Mozambique twasoma kĩthyomo kĩtawa Portuguese. Na nasya ĩ, nũndũ Portuguese nĩmĩsoma yaĩ vinya mũno, nĩenda nĩthi Brazil, kũla kwĩ ũnasomea Father Paul Okoth, nĩ kana ngaendee na kyaũ? Na Portuguese. Wĩthĩe ndinanoa ndisoma lũka ĩngĩ. Lakini neethwa nĩ na wĩwi, natũmwa Italy. Kwoou ala mwĩsĩ kana mũthembi ethaa na wĩa mwingĩ, tũvoyeei. Ala mũtesĩ, kũlyai ala mesĩ, na mũimũtũvoyea. Nĩ sawa sawa. Na nũndũ nye ndineũka nĩũngye, nĩnguaa nthũngĩ. Nĩĩta Father Paul nĩmũnenge mũthĩnzĩo wa parish. Paul Parish Priest. Avingũe, tiw'o? Mwĩsilĩla kyamina kũthaw'a kana? Oo. Father, ũsu nĩwe mũthĩnzĩo wakwa kwa parish. Asante sana. Mũndũ ĩla wĩtha atwaana kana uma alũsinĩ, ndethaa ndeto mbingĩ, tiw'o? Kwoou nĩtũendeea na kwonana metho kwa metho, twĩke ata? Netha wĩsĩ twaĩ kĩtindo, kĩinakw'a. Ti atĩ wambona wambĩĩe ũmbĩvithĩla. Etha wĩsĩ twatindanasya, tũendee na kwĩka ata? Kũtinda. Na ĩndĩ ndimũnenga ngethi sya masista na father ala masyaĩtwe kũu, mangũnĩie simũ na matũma ngethi, ala me Spain na nthĩ ingĩ, masya, nũndũ kwa kwĩthwa maitonya kwĩthwa kyathĩnĩ, nĩmũkethye. Ndiamũkethya? Ĩĩ, ĩĩ. Inyia mũtheu nĩwaketheka. Father Paul, thank you for this. In fact, in the Ambrosian rite, kũla nĩthũkũmaa, red is the green. Kwoou wanenga instrument ya wĩa. Mavinda maingĩ ĩla mwona father ĩ kamisa na langi wa ngilinĩ, tiw'o mwonaa mavinda maingĩ nthĩnĩ wa mwaka. Kũũya nĩthũkũmaa tũsomaa misa style ũngĩ, na tũtũmĩaa red. Kwoou mũthĩnzĩo nĩ mũthĩnzĩo waĩlĩte. Sawa sawa. Na ĩndĩ ndyamina, na vai makũlyo, nũndũ anisa ndinasyo. Kĩla nĩtianĩe nenyu nĩ kũmũathima. Sawa sawa. Wona nookĩlya kw'oko, natila na nakelany'a, o naku kũne nzĩa ya ngelany'o. Na ũyasya ata? Ũtw'ĩke ũu. Ũyasya ata? Asante.